mama yazi nginemibuzo, ngabe wanilahlela lenqumeni okanye wafeyila undikhulisa? Nibhale nale ncwadi ngenhliziyo ebuhlungu, nibhalela kwakhumla ekhaya ngethemba loba ingcaciso zizawuvela. Ndacholwa nguNomonde emqumeni, naye wadliwa inimba njengamfazi wakhe, wayihlala nendoda yakhe nomamakhe besidla imboya ngothi inqweno yakhe ikufumana abantwana, kodwa isibeleko sakhe samoshakala ngenxa yokuhlwengulwa kwakhe kwamlidela kuwumkhensa. Emva koko wanedepression, behlala ethandaza njalo ethandazela abantwana, kodwa ogqirha bathi sozaphinda bathola abantwana bamkhupha nesibeleko. Uthi mhla endithola emgqomeni uvuyo nemincili yaba senhlizweni yakhe, wayengakwazi nokuzibamba ngoba imithandazo yakhe iminyaka ngeminyaka iphenduliwe, kungako wanika igama likaZosini. Ngoba inyembezi zakhe zazosuliwe ngam, wanthatha wantreata njengadodana yakhe. Kwakhe bekuhlushekwa kodwa besenza ngakho konke kusemandleni ukuthi mandihlale ndijabulile njalo. Ingxaki yaqala ekukhuleni kwami, ndiye ndagula ndamsokolisa, xa siye ezinyangeni kwathiwa mandifune umama. Amathemba kuye ayatshabalala ngoba uzondiluza, kodwa naye namthembisa nathi nizowuhlaza njengodana.